Hello, kong it lom lungual ka Zomipihte damkim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel panin a thakin hong muak kik ing. August ni 3, 2026 ni-in thuthang pawlkhat news hopsotna kong nei kik ding hi. Tuni a news ngen dingte ahih leh CNDF Falam lamte le Kawl lalkapte tawh kilemna bawl vai. ZNA Zomi National Army ten Tuithang myo ungah lungdampihna ngen. 2026 Australia census ah Zomi ci-in ngelh dingin Zomi makai lamten thusuahna bawl. YCW sang neipa sang naupang numei note tungah zawhthawh thu zangin min kisiasak. Le Sagaing le Mandalay Zangkung ngamte ah tuikhang mipi 30000 valte cimawh haksatna tuak. Rakhine ngam sung ngalvai thu tuamtuam le leitung thuthang ngenna kong nei kik ding hi. A beisa video hong etsak lom lungualte khempeuh le subscribe hong bawlsak, like hong pia le share hong bawlsakte ahi zongin comment hong piate khempeuh lungdam, nong comment piakte uh zong a vekin simin nong deihsaknate uh hangin ah lungdam mahmah hi ci-in a thakin lungdamna kong ko hi. I news ngen dingte i zom pah dinga CNDF Falamte ngalkap Kawl lalkapte tawh kilemna bawl vai. A beisa ni 3 hun lai-in ah SAC Kawl lalkap ahi makaipi i President U Min Aung Hlaing in ah amah i thungenna ah Naypyidaw a Hlutdaw a thu kikupna sunga a thungennate ah social media tuamtuamte ah i muh bangin ah CNDF te zong thautawi kipawlna pawlkhat sung panin ah ko Kawl kumpite tawh kilemna a bawl dingin ah hong pai-in thu kikupna um hi cih thuthang tuamtuam kithei a media tuamtuamte ah kimu hi. Tua thu pen Kawl lalkap lam panin ah ahi zongin Kawl kumpi lam panin ah tayawan tah kingenkhia hi a, tulaitak Chin Pyine ah hih thu pen a thang mahmah thu khat ahi hi. Tua hun laitakin CNDF lamte panin ah bangmah tayawan a ngenkhiatna kipsakna ahi zongin tu dong ciang hong nei nai lo uh hi. Mi tampi takte na buai-in Chin Pyine sung a buaina tampi um a, Falam le Halkhate ahi zongin ah Chin Pyine sunga CB te sunga ahi zongin kitelkhelhna tampi tak um ci-in ah kithei hi. Bang hang hiam cih leh CB sunga umte pen CNDF te zong kihel uh ahih manin CB sunga um tulaitakin ah Kanpetlet le Mindat Matupi lamah SAC Kawl lalkapte a do laitak uh hi a, tua hun laitakin CNDF te le Kawl lalkapte kipawlin ahi zongin ah kilemna suaikai dingin thu kikupna um hi cih thu hong ngingkhia ahih manin hih huhau in Chin Pyine sunga kipawlkhawm Chin nginawngte lam panin ah kitelkhelhna a om khak ding lau mahmah uh hi. Hih thu hih vaite ah pen a lunghimawh phadiak pen Halkhate lunghimawh phadiak in ah media mun khat ah hi leh Halkha pau tawh Pu No Than Kap interview na tawm na nei uh hi. Tuate sungah Halkha pau in ah Pu No Than Kap ahi Falam mi khat pen CNDF te SAC Kawl lalkapte tawh kilemna bawl takpi ahi hiam, bawl lo ahi hiam cih theihkhakna na nei hia ci-in Halkha pau in ah interview na tawm khat um hi. Tua sungah Pu No Than Kap in ahih leh hih vai pen amau ngalvai le ngalkap vai ahih manin ken bangmah ka theihpih kei a, ngenkhuan ahi zongin bangmah ka nei kei hi ci-in ah ngen hi. Tua bang danin ah mite pen satsuh thei mahmah in ah lunghimawh thei mahmah uh hi. Tua bangin Media tuamtuamte ah Falam CNF te le Kawl ralkapte kilemna bawl cih a minthan mahmah hangin ah CNDF lam pan ahi zong CNDF makaipi lam panin bangmah kipsakna le kipawl mah ung ci-a thusuahna nei lo ahih manin bek tham loin ah a kician zaw deuh a dotnate ah ahi zongin ah a neih uh ciangin ah CNDF lam panin ah nial tangtang tawntung uh hi. Tudong ciangin ah Chin Pyine ahi zongin ah CNDF te in tawlanzi pen a kisem hi a, ngal a kido lai mah ahi hi. Tua ahih manin kilemna bawl cih pen hi lo kha ding hi ci-in ngenna nei uh hi. Bek tham loin ah hih thu ah ahih leh CNDF le CNO te kikawmkal zong kitelkhialhna um thei ding ahi hiam cih khat mipite lunghihmawhna um a, CNO lam panin ah kilem ding ngel a a pai uh ahi tam, CNDF lam panin ah thei kha loin ah a um ahi zaw tam cih khat mipi lam panin ah zong lunghihmawhna tampi tak um ci-in ah ngen uh hi. Hih thu hih vai-ah CNDF lam panin ko Kawl ralkapte tawh kilemna pen ka bawl lam uh tu ciangciangah kithei nai lo hi ci-in ngenkhiatna nei uh ahih manin CNDF lam panin ah le CNO hihte kikawmkal ah thu kitel lohna le a vai uh ngen siang lohna um hi ding hiam cih thu pen mipite i lunghihmawhna ahi hi. Tua hi-in ah CNDF Falamte le Kawl ralkapte pen kilemna bawl maw bawl lo cih pen tudong ciangin ah a kician taka ngenkhiat theih um lo a, a sawt loin a kician zaw in ah thusuahna statement bawlna hong nei dingin a kilamen hi ci-in ngenna nei uh hi. Zogam sunga thuthang khat ahih leh tulaitakin i Zogam sunga khuapi thak khat ahi Tuithang khuapi, Tuithang myo ngahna hangin ah Zogam ngalkap khat mah ZNA ahi Zomi National Army te in ah tunung ahi zani khatvei ni mah nop in ah Tuithang khuapi ah pai-in Tuithang khuapi sikna nei uh a, signboard te ah manzah-in social media tuamtuamte ah Tuithang myo ngahna tawh kisai-in ah lungdampihna ZNA in ah pulakna nei uh hi. Hih bang dana Zomi ngalkap khat mah ahi ZNA te in ah Tuithang myo ngah hong lungdampih pen Zomite nakpi takin ah kikhamuang tuam a, kikhalum tuam hi. Bang hang hiam cih leh mi pawlkhatte in ah ahih leh Zogam Zomi khantohna pen ZRA te i khut sung bek a omsa in ah Zogam khantohna a kimuh ciangin ah a heh pawlkhat um thei hi. Tedim District ngah lai zong mi pawlkhat heh in ah piakkik sawm uh a, ahi zongin ah ZRA te in ah ahih leh welcome in a vekin ah sangin Zomi khantohna ding ahih peuh leh ci-in ZRA EC te in ah Zomite angvan in ah Zogam sungah budget tampipi a lut ding le Zogam khantohna ding ahih nak leh ci-in ZRA EC te in ah mapangin um uh hi. Tutung Tuithang myo ngahna zong ahih leh ZRA EC lam pan ah zong lungdam dingin ah ki-ummawh a, tua bangmah in ah ZNA te in zong lungdampihna thu tangko in ngenkhiatna nei uh hi. Zomi ngalkap khat mah hi PDF Zoland te in ahih leh tu dong ciang lungdampihna bangmah ngenkhiatna nei nai lo phot uh hi. Zogam sunga thuthang khat ahih leh bang hiam cih leh tu laiteng ZRA le PDF Zoland te buaina pen ZRA EC lam panin ah Zoland te sakhan tuamtuamte nawkin sim zel uh hi. Tuak a media tuamtuam ah i muh bangin ah tulai i Zogam sungah kizangdelhna tam ei ci-in ah social media tuamtuamte ah kimu hi. Kizangdelh a taitai um, a delhdelh um hi leng kilawm hi. Hih thu mah hi i lauhlauh le i dahdah maw? Ei le ei, Zomi le Zomi ki-um in ah kidelh in, a kithat dinga i kidelh mawk pen dahhuai mahmah ahi hi. Tua hi-in ah PDF Zolandte lam pan ahi zongin amau ei Zomite paunak sungah kingen bangin ah mi bawla kisia lo, ei le ei bawla kisia cih bangin ah PDF Zolandte pen i sanggam i unaute khat mah hi napi-in ah tun amau pen amau le amau a ngam uh a neu dingin a kiseksek hong suak mawkin dahhuai mahmah hi. Tua hi ciangin Topa in ah Zomite sungah kilemna, mawh kimaisakna a thak a thakin ah i Zogam sung hong tun nangin thu i ngen a i lunggulh mahmah hi. Topan hih bang danin ah Zomi sung kilemna hong piak ding i thungetpi ahi hi. YCW sangneipa, sangnaupang numei note tungah zawhthawh thu zangin min kisiasak ci-in tulai media tuamtuamte ah kingen hi. Hih YCW sangneipa pen Falam lam mite hi leh kilawm hi. Bang hiam cih leh a min pen a tel lo a, Mizo dingin ah ka sak hi a, Luseite khat dingin ah ka sak hi a, ahi zongin ah Luseite hi tuak kei in ah Falam lam mite hi leh kilawm hi. Hih sang pen thupi mahmah in ah pilna sang, sang mahmah le a min a hoih mahmah, min pha mahmah khat hi a, kum tampi tak a pai khinsa, 96, 95 kim a sang a kihong private sang khat ahi hi. Tulaitakin hih sanginn pen mi a zalom, a tullom in ah sang kah in a om hi a, ahi zong tulaitakin media tuamtuamte ah hih sanginn neipa pen min kisiasak hi. Sangnaupang numei mi 25, 26 kim pen hih bang danin ah zawhthawh thu tawh numeite tungah thu neihna nei hi ci-in min kisiasak a, hih bang dana laingelhnate sungah bang ci hiam cih leh hih YCW sangneipa in ah sangnaupang numei note pen exercise bawl un, na nawite uh ahi zongin ah mek unla, tua hi kei leh nawi khensa na nei thei uh hi ci-in a tuamtuam numei lam cisa kah thei nam ding kammalte zangin sangnaupangte hopih in ah exercise ahi cidamna lama kalsuannate neihpih zel ci-in ah min kisiasak hi. Ahi zongin ah hih sangneipa in ah hih bang dana hong minsiasakte Facebook panin ah a postnate uh, hih Facebook pana media a postte pen taya suai ding le dokik dingin ah ngaihsutna nei hi cih thu zong kiza hi. Tua hi-in ah hih vai tawh kisai-in a minsiasakpa i media tunga a kidotkhehna ah ahih leh a sangnaupangte le kum dang pekpek a sang a kah ngei le bawlsiatna a thuak mi hi ding hiam cih kithei lo numei pawlkhatte in ah comment-na zong nei uh a, ahi hileh kilawm hi tuak hi. Ahi zong hih pen bangmah confirm theihna hi, kipsakna hih lai panin ah kinei lo a, hih sangneipa in zong hih bang dana kiminsiatsakna a Facebook neipa pen taya suai thubawl dingin ah ngaihsutna ngelna le thuneite tungah apna nei cih thute zong kiza hi. Tua ahih manin ah hih thu pen thuman ahih leh lah hih vai-ah pen thulian mahmah hong hi ding a, thuman lo a minsiatsak nopna ahih leh zong hih pen a minsakte a dingin ah lauhuai thei ding hi cih kimu thei hi. Kawlgam sung thuthang lamah ahih leh Sagaing le Mandalay Zangkong gamte ah tulaitak July kha bei ni 31 panin ah tu ciang dong nguahtui tamna hangin tuikhang kici a, Sagaing gam khen lamah ahih leh dam ahi tui cinna, tui kholna bempi a tapna hangin ah Sagaing gam huam sungah tui nakpi takin khangin pi nga ciangin ah tui khangto kici hi. Khua 1700 val bang, inn 1700 val bang tui in tum mang ci uh a, tua tui khanna hangin ah tui khanna sungah a awkcip le a tangmi honpi khat om lai ahih manin hotkhiatna nasem KCG lam panin ah a sun a zanin na semin mi hotkhiatna na kisem uh ci hi. Tua bek tham loin hih KCG hotkhiatna nasepna sungah a lauhuai in ah bang hiam cih leh kidophuai ding thute in ah ngul ngunei zong na om zel a, ngul a kici ngul zong pen kidop mahmah dingin ah hoih ding hi ci-in ngenkhiatna nei uh hi. Zangkuang ahi zongin, Mandalay lamah ahi zongin tui khangin tulaitak i Kawlgam sungah khuahun hoih loh kawmkal le Kawlgam neinganzi hoih lohna kawmkal lai-ah tui khangin hong buaisak kik leuleu ahih manin a dahhuai mahmah thu ahi hi. Topa in ah i Kawlgam tui khanna pan hi zong, ngal buaina pan hi zong a manlangin suahtakna deihna hong piak nadingin ah thu i ngetsak hi. Rakhine gam sung ngalvai le AA te in ah a uk khit zawh Rakhine gam sungah ngalvai pen tu dong ciang buaina um in ah Kawl ngalkapte tawh kidona um hi. Ahi zong tulaitak a thuthang khat in ahih leh Kawl ngalkapte in ah amau i media tungah Rakhine ngalkap AA te pen mi 30 val amaute i ngalvan hoihte tawh Tatmadaw ngalkapte khut sungah amau hong ki-ap uh hi ci-in, ngalkap bu zong kihel in ah tua bang danin AA te hong ki-ap hi ci-in Kawl media liante ah suaksakin min deisak uh hi. Hih pen Rakhine gam sungah Kawl ngalkapte in ah ngal lelhna nasia lua ahih manin ah ngalvai a zo lo ahih man thu lam tawh vatin ngian tawh mi lungkiasak ding ci a deihna uh a, a ngel uh hi ding hi ci-in AA te lam pan ah ngenna nei uh hi. Hih bang dan a Kawl ngalkap sungah le Kawl ngalkapte tungah AA ngalkapte ki-ap cih thu AA thungenkhuan a ngah Khaing Tuh Kha a kidot ciangin ah hih vai tawh kisai-in ko AA ngalkap bu lam pan hi zongin ngalkap blood len tuamtuam pan ahi zongin ah tua bang dan a mimang ahi zongin ngalte khut sungah a ki-ap kik thu pen um lo hi. Tua ahih ciangin hih pen Kawl ngalkapte i hong khemna le ngalvai ah hong zo lo ahih manin media lam a hong zawh nop man uh ahih bangah a piang thu a ngenkhia hi ding hi ci-in ngenna nei uh hi. Ahi zongin a buaihuaina khat ah Rakhine gam sungah ahih leh AA te in ah Rakhine gam sung ukna hong kipat zawh a kipan media pawlkhat pen AA te in ah khakcip ahi zongin, online ahi zongin ah, phone leite ahi zongin ngah lo ahih manin mipite i suahtakna, mipite in ah Rakhine gam sungah bang ciang haksatna tuak, bang ciang nuntak hamsa cih thute pen media bangmah kingen thei loin a pualam mite in ah hong theihpih lo hi. Rakhine gam sungah pen nuntak haksa mahmah a, Rakhine ngalkap hi AA te in hong ukcip nuamin, tua ciangin Kawl ngalkapte in lah bom hong khiatin tuate khutnuai-ah kinungta in ah nuntak haksatna pen ham mahmah, ham mahmah in mihingte i suahtakna a khuan a zi zong bangmah kingah lo hi ci-in AA khutnuai a, AA ukna nuai a um Rakhine gam mite in ah ngen ngolngol uh hi. Rakhine gam sung etna in ah i Zogam ahi Tedim District hi zongin Falam le Hakha lam ahi zongin ah ei lam pen tampi takin ah Rakhine gam sung sangin ah a nuamzaw dan hong suak phot hi. Leitung thuthang tuamtuam ahih leh tulaitakin Russia te in ah Ukraine te bom khiat in ah missile tawh bom khiat uh ahih manin mi 20 val bang si-in a liam mi tampi tak om kici hi. Tua thu hangin Ukraine President Zelensky in ah media tuamtuamte a genna ah haksatna tampi tak kithuak ahih manin gam tuamtuam panin ahi theih leh huhna panpihna nong piak ding uh kong thum uh hi ci-in ngenkhiatna nei hi. Bek tham loin ah US le Iran te buaina zong tulaitakin a nunung pen news thuthang ahih leh Donald Trump in ah Iran tawh kikapna pen deihna ahi, kikhawl phot ding hi ci kik leuleu a, amah pen thu khentatsa ahih hangin ah tuzawh nei khat nei nih ciang thu khel pahpah kik ahih man kikap lo ding cih pen bangmah ngen theihna om lo hi. Israel in ah Gaza ah nasiatakin dona bomkhiatna nei cih thute zong a nunung pen news te ah kiza hi. India ngamah zong Assam ngamah tuikhanna nasia mahmah a, misi luangte tui i nawkkhiat le tui i taih misi luangte zong social media tuamtuamte ah kimu thei in hehpihhuai mahmah a, India thuthangte ahih leh Assam ngama tuikhanna hangin ah mi 45 bangin a nuntakna uh bei lawh cih thu kiza hi. Tua hi lo, tuma kal thum lai-a India gambup a thawn news ahi thuthang in ah numei kum 13 sangnaupang tua a buan le a lei a luppihte pen tuni in ah media tuamtuam ah a kimuh bangin mi lite pen sihdan pia in ah ngawnga khailupna khau tawh khailupna kipia ta hi ci-in social media tuamtuamte ah thuthang kimu thei hi. Tuni-a i news ngen ding hih teng ahi hi. Zinga thai-ah thuthang thuthak tuamtuamte tawh kimuh kik sawm ni in. Hih video a panpan tawp dong nong etsaknate hang un ah lungdam mahmah hi. Subscribe ong bawlsak, ong meksakte le comment ong piate zong lungdam mahmah hi. Share tawh zong tha ong pia in, subscribe ong meksak nai lote in ah subscribe hehpihna tawh ong na meksak in, supa teng pia nuam, tha ong pia nuamte in ah zong supa teng tawh tha nong piakna ding un ah zong a thak in ah kong ngen phapha hi. Zomite i omna mun tekah Topa in ah lungsim le pumpi kha cidamna hong pia kim tek hen la, mai-a video ah a sawt lo nop in ah kimuh kik sawm ni ci-in tuni-a i news bawl ding hih teng ahi hi. Na vek un lungdam.